Shalom shalom, Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe bavandimwe. Nongeye kwaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo nkuko bisanzwe. Uyu munsi tugarutse mu majambo y'Imana. Tugiye gusoma amajambo yanditse mu itanguriro ibice byaho bya 21 umurongo w'9. Aho naho haravuga ngo maze Sara abona wa mwana wa Hagari umunyegiputakazi uwo yabyaranye na Abrahamu, ariko aratwenga, bituma abarira Abrahamu ati irukana iyo ncoreke n'umwana wayo, kuko umwana w'iyo ncoreke atazoraganwa n'umwana wanje Isaka. Amen. Haleluya. Yesu nashimwe. Mwene data, tugiye kuganira kuri aya majambo y'Imana. Aha hari mu gihe Sara yabayeho mu gihe yarakikijwe n'amarira, yarakikijwe n'agahinda. Sara yabaye kikijwe n'akabonge, ariko umunsi urizina Imana iramwibuka imuhereza umwana wiwe Isaka. Igihe Imana imuhereje umwana wiwe Isaka, hari incoreke yaba mu rugo we yari yarabyaranye n'umutware wiwe Abrahamu. Maze ico gihe kiragera, Sara abona umwana w'iriya ncoreke yiwe ariko aratwenga. Mu gihe ariko aratwenga, Sara aravuga ati oya, nabikoze nabi, uyu muhungu nubwo ariko aratwenga hagomba gutwenga Isaka. Haleluya. Maze Sara ubwo nyene ishavurira musaza, arabwira Abrahamu ati irukana uyu mwana wawe, irukana uyu mwana n'incoreke yawe, kubera yuko batazoraganwa n'umwana wanje Isaka. Haleluya. Mwene data, ijambo narinje kukubwira sirindi, nagomba kukumenyesha nongera ndakwibutsa ko igihe cyose uri kurarira, Imana irazi umubabaro wawe, Imana irazi amarira yawe, kandi irazi naho igomba kukwishurira. Haleluya. Birashoboka nawe hakaba hari byatwenga mu gishingo c'ibyawe, birashoboka hakaba hari byakiriye umunezero wawe mu gishingo c'umunezero wawe, birashoboka nawe hakaba hari byakiriye impundu zawe mu gishingo c'impundu zawe. Ariko amajambo ndiko ndakuganiriza uyu munsi, haleluya, Yesu nashimwe, Yesu nahimbaza. Uyu munsi Imana yawe iraje ngo yirukane ivyakurwanya, iraje kwirukana ivyarekipera umunezero wawe, ivyatwenga mu gishingo cawe, ivyatamba mu gishingo cawe, ivyiha umunezero wawe bikawugira ivyawe. Uyu munsi Imana hari ikindi kintu ikoze. Ikintu Imana ikoze rero, igusubije umunezero wawe umugwanizi yari yarakunyatse. Uyu munsi sinzi ibyatwenga mu mwanya wawe, sinzi ibyavuze impundu mu mwanya wawe, sinzi ibyavuze impundu mu gishingo cawe, ariko Imana irabyirukanye, Imana irabisohoye, Imana irabihindagira. Maze Abrahamu abwira iyo ncoreke Hagari, arabwira ati iruka, genda, kuko Sara yabyaze. Uyu munsi ndakubwiye ngo si Sara byaze, Imana iranse ko hari bitwenga mu gishingo cawe. Uyu munsi Imana iranse ko hari abarara batwenga nawe urayurarira. Uyu munsi Imana iranse ko hari uburyo bwawe bwongaga gukatabutwanaka kandi bwagomba kuja iwawe. Uyu munsi Imana iranse ko hari umuntu yongera gukora mu gishingo cawe. Haleluya. Birashoboka nawe hakaba hari uwihagiye umugabane wawe, birashoboka nawe hakaba hari uwihagiye akazi kawe, hari uwihagiye umudame wawe, hari uwihagiye umutware wawe, birashoboka cyane hakaba hari uwihagiye umushere, umufiance wawe, yaba umukobwa yaba umuhungu, hagati ya mwebwe mwese birashoboka. Ariko uyu munsi ikintu Imana ikoze, iraje, haleluya, irirukanye ivyakurwanya, irirukanye, irahihitanye ivyagutwara ivyishimo byawe. Uyu munsi ndakubona hari impundu, ndakubona hari umunezero, ndakubona wishima uvuga ngo wa munsi numva ijambo ry'Imana ryangiriye umumaro. Ndakubona ushima Imana ati wa munsi yari jewe nariko ndabwirwa. Haleluya. Bashobora kuba bakwanse, ariko nagomba kukubwira ivyo Imana ntivyemeye uyu munsi ko baguma bakwanga. Bashobora kuba bagutaye, ariko uyu munsi Imana yawe iravyanse. Haleluya. Iraje iragutoya aho bagutaye. Bashobora kuba barakuvumye, ariko Imana yawe uyu munsi irakuvumuye, igukuyeko imivumo bakuvumye ubizi niyo bakuvumye utabizi. Uyu munsi bashobora kuba bariko barakurwanya, ariko Imana yawe irakurwaniriye intambara uzi, irwanye n'izo utazi. Uyu munsi Imana yawe irwanye intambara ubona n'izo utabona. Haleluya. Erega birababaje, birababaje cyane kuba uri umudame lasho wari gufungura ikaja kwa mukeba wawe. Erega birababaje kuba uri umupapa
umudame wawe agafatwa na naka kandi ari madame wawe, hari ibintu byatwenga mu gishingo cawe ivyo Imana irabihindagije, hari ibintu byatwenga mu gishingo cawe ivyo Imana iravyirukanye. Erega birababaje kuba waratamye wararondeye mu nyuma bakakunyaga, nibyo nabyo n'umubabaro, ariko Imana iraje ngo igusubize umunezero. Birababaje cyane kumara igihe kirekire nk'icumaze uri kuraburana ngo nutsinde ariko ukabura intsinzi, ariko uyu munsi Imana itanze intsinzi. Haleluya, Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Birababaje cyane kumara igihe urondera nk'uko umaze igihe urondera ariko ntihagire ucushikako. Ushobora kuba waratewe n'inyatsi ariko nanje kukubwira ngo iyo nyatsi watewe uyu munsi Imana iraje ngo yigukure, kuko ni Imana itanga umunezero, kuko ni Imana yirura, kuko nta uhanagura rwayatarize, nta n'uhora atarize. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Haleluya, Yesu nashimwe. Ndakubwira ngo muvandimwe, Imana yawe uyu munsi irasohoye ivyatwenga mu gishingo cawe. Imana yawe uyu munsi irasohoye ivyari bivuza impundu mu gishingo c'impundu zawe. Yesu nashimwe. Birababaje cyane kuba wokunda ariko ukankwa, birababaje kuba boguteranya ariko uyu munsi aho baguteranirije niho Imana iguteranuriye. Abaguteranije niba Imana ikoresheje, haleluya, mu kugira ngo bongere bavuge terega twarabesha wa muntu afise Imana. Haleluya, Imana yawe uyu munsi irakurwaniriye, Imana yawe uyu munsi irakuvugiye. Ngo maze Sara abwira Abrahamu ati rukana iyo ncoreke, haleluya, n'umwana wayo kuko batazoragana. Haleluya, ni umwana wanje Isaka. Uyu munsi nagomba kukubwira, haleluya, ubukene nibuje kuraganwa n'umugabane wawe w'ubutunzi. Haleluya, inyatsi nije kuraganwa n'umugabane wawe w'ubutunzi, amarira ntaje kuraganwa n'umugabane wawe w'ugutwenga. Haleluya, Yesu nashimwe. Ndagusubiremo ngo uyu munsi Imana yawe nije kwemera ko wankaho wokundiwe haba namba. Imana yawe uyu munsi irase, ntushobora umugabane wawe ntushobora kuraganwa, haleluya, n'agasuzuguro. Imana isohoye agasuzuguro yinjije ukwemerwa. Imana isohoye amarira izanye ugutwenga. Imana isohoye agahinda izanye impundu, kuko ni Imana itemeye yuko umunezero wawe uraganwa n'umubabaro. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Birashoboka ukaba umaze igihe udepoza wararorereye ko baguhamagara ukabura, urashomereye ni koko, urababaye ni koko, urabuze minervare y'abana ni koko, ariko uyu munsi, haleluya, Imana yawe ntabyo yemeye. Imana yawe iravyanse kubushomeri buraganwa n'umugabane wawe w'akazi. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Hari impundu, ndakubona ukuratwenga, ndakubona uvuza impundu, ndakubona uvuga ngo narabonye Imana, ndakubona uvuga ngo nta mugabane wanje woraganwa n'umugabane uyu. Eka habana basigisi co gihe ngurware ntukire. Imana yawe uyu munsi ugukira kwawe ntikuraganwa n'ubumuga, haba namba. Imana yawe ikubwiye ngo haguruka witambukire, haguruka ugende. Yesu nashimwe. Imana igukuye kuri ubwo bumuga, Imana igukuye muri ubwo burwayi, Imana igukuye muri ako gasuzuguro, Imana igukuye muri ako gahena, kuko ni Imana yawe. Haleluya, Imana yawe ntiyemeye yuko amagara meza araganwa n'ubumuga. Oya, Imana yawe iguhaye amagara meza. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Twongeye kubashimira kuri mwebwe mwariko muradukurikirana mwese. Yesu nashimwe. Turacatanga adresse yaho dukorera ku bagomba kwimatanya na twebwe. Turakorera mu Cibitoke hepfo y'irya Kanyoni, ibarabara rya 6 imbere ya zone. Turinjira isaha 10 ku musi wa 4 tugaheza aho mwe muyera bigombeye. Turinjira isaha 3 ku musi wa 6 naho nyewe tugasohoka tugataha mwe muyera aturekuye, kuko abarongorwa na mwe mu Imana ni bana b'Imana uko bisanzwe. Ku musi wa Mungu tukinjira isaha 3 tukongera tugataha kandi mwe muyera turekuye. Shalom, shalom, shalom.